Keimami vakavinavinakataki kemuni Turaga ena bogi edaidai. Ni rawa ni keimami mai sota tiko ena loma ni koro vakaturaga oqo me keimami rogoca kina na domomuni na Kalou. Keimami kila ni o ni Kalou dina. O ni sega ni Kalou dau vakacalaka. O ni sega tale ga ni Kalou dau vakatovotovo. Na veika kece o ni dau cakava e kune ga kina na bula. Ni vosa vei keimami ena bogi edaidai. Kauti keimami ena vanua titobu ni nomuni vosa me keimami rawa ni raici kemuni. Vinaka vakalevu nomuni rogoca na neimami masu. Vosota na neimami malumalumu, ni bokoca na neimami ivalavala ca. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yaca e dua bau, yaca i Jisu Karisito na neimami Tui, neimami Turaga ka neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. Dabe sobu tale ena bogi edaidai. Taumada na noda vakavinavinaka sara vakalevu vua na Kalou ena bogi nikua ni da rawa ni mai sota ena loma ni koro vakaturaga oqo e Korovuto, me da mai rogoca kina na vosa ni Kalou ena yavusa vakaturaga o Leivulagi kei na kena mataqali e rua, na Wasakubu kei na mataqali o Nalevaka. Na itokatoka tale ga e rua o Nasau Torotoro kei na itokatoka o Rokunaqara. Vinaka vakalevu sara na kena vakaiotaki me mai vakayacori na veivakalotutaki oqo. Sa veikidavaki saka tale tiko ga vei ira na noda turaga na ilesilesi ni Bose o Viti, na gone turaga na italatala ena vanua vakaturaga, gone turaga na Tui Nuku. Au kila ni vakayacori tiko na vuli mai Suva, na evangelism seminar ena Dome ena loma ni macawa oqo. Sa oti tiko beka na siga edaidai, de na sere tiko beka mai kina na turaga na italatala. Ia ni sa tiko nikua, sa kidavaki kemuni kei na nomuni matavuvale. Kidavaki tiko na turaga na ivakatawa kei na nomuni matavuvale. Ni kidavaki saka tiko na veitiki ni yago i Karisito ni tiko ena bogi edaidai, na noda mai sogota tiko na veimacawa ni veivakalotutaki, siga na siga tolu ni veivakalotutaki ena bogi ni siga edaidai. Da vakavinavinakataka tiko na nodra bula na itabagone era sa meke tiko ka ra mai via tukuni Jisu tiko ena drama kei na meke. Vakavinavinakataki na vuvale mai meke tiko ena yakavi ni siga edaidai. Da vakavinavinakataka tiko ga kina na Kalou. Vica na itukutuku au dau tukuna ni bera niu dau vunau vakabibi na veivakalotutaki. Matai, na bogi nikua ena sega ni na lesu tale mai. Rawa ni da qai veitalanoataka ga na ka e yaco ena bogi edaidai, ia sa na sega ni na lesu tale mai. Tukuna tiko vaqo ko Solomoni ena dua na kena ivavadewa, ni sega ni dau qai lesu tale mai na o ni sa dau tau oti na uca. Dua na oloolo e tu i lomalagi, sa lutu mai me uca, na sega ni kumukumuni na uca ya se na wai oya me lai o tale. E via tukuna tiko o Solomoni na gauna e sega ni dau lesu tale mai. Ke sega ni lesu tale mai na gauna, e dusia vei keda ni da sa lako tiko ki liu. Sega ni tu vakadua na ilakolako oqo. Ke o davo tu mada ga ena loma ni dua na yabaki, o sa lako tiko ga i liu. Ia na ilakolako eda lako tiko kina oqo, sega ni na lako tu ga. Dua na gauna ena lai cava. Da sa sarava tiko na kena drama, ni sega ni vuravura ni tiko oqo. Na vuravura ga ni takoso. Sucu ga mai mo mai mate, o lako ga mai mo mai lesu. Vakamatatataka tiko o Jope, ni da lako luvawale mai, eda na lesu luvawale tale. Mo rogoca, nanuma tiko ni na dela ni nomu lako luvawale mai ya, na Kalou e mai solia na ka o taukena tiko edaidai. Koro, korovuto, na itutu vakavanua, mataqali cava o lewena, na levu ni kena qele, na itutu beka vakavuli, vakoroi, vakamaster se PhD, se o vakadegree, na cakacaka o cakacaka kina, se na bisinisi, ka kece qori a mai soli. Na biu tu ga na ka e lesu luvawale tale. Dua na nodra yavu ni vakabauta na Idu ya. Na ka o taukena nikua, nona tiko mai dua na noa. Ena nomu nikua, ena nona tale e dua na siga ni mataka. Ia e dua na ka e veivakamatabokotaki tiko kina na vu ni ca, meda nanuma ni na balavu na ilakolako. Sega, era vakadewataka na dau ni Vola Tabu, kaya o Jemesa ni vaka wale ga na kabu na bula. Rairai ga mai vakalailai, seavu tale yani. Kaya na Kalou vei Aisea, vakacegui ira mada na Isireli. Kaya o Aisea, na cava meu vakacegui ira kina? Tukuna vei ira ni sa vaka wale ga na co na tamata. Tubu ga mai se cilava na matanisiga malai, mira tale yani. E vakadewataka na dau ni Same ni vaka ga erau veisau yadra, erau le rua ena bogi. E tukuna tiko vei keda ni sega ni vuravura ni tiko. Dua tale na ka e sega ni mamau na ibulubulu. Era ready tu me ciqomi keda baleta me lai maroroi kina na kuvu ni qele, lesu tale na yalo vua na Kalou. Ni dau vakayacori na veivakalotutaki, e veivakayadrati ga na Turaga ki na noda bula, me rawa ni da cakacakataka ni da na lesu luvawale. Ia tukuna tiko na iVakatakila 14:13. Kaya vaqo na Kalou vei Joni, tukuna vaqo ko Joni, au a qai rogoca e dua na domo mai lomalagi ni a kaya, vola Joni. Sa kalougata mai na gauna oqo na tamata e mate ni rau tu vata kei na Turaga. Sa kaya na Yalo Tabu, rogoca, ni na cegu mai na nona cakacaka, ena muri koya na nona ivalavala. E dua na ka ena sega ni bulu rawa na nomu ivalavala. Drau na takoso vata. Da sarava na drama, ni lai toboka na tamata vutuniyau na nona ivalavala. Sa sega sara ga ni taleitaka. Baleta ni sa lako ki na vanua ni rarawa. Koya sa rui bibi na noda dau Dua na gauna eda na lesu. Na iVakarua 32:29. Sa mai tagi toka o Mosese ena ulunivanua o Nipo. Tagicaka o koya ni sa sega ni na butuka rawa na vanua e yalataki. Ni sa kaya vua na Kalou, na raica wale ga, o na sega ni o na yaco kina. Qai vaqo na nona qaqa ni tagi, na iVakarua 32:29. Isileli Turaga, ke dua na ka me ra na vuku kina na Isireli, me ra dau kila vinaka tiko na ka oqo, me ra vakanananu tiko ki na kena iotioti. O koya e sega ni vakanananu rawa ki na kena iotioti. Sa mai talaidredre koso. Calata kina me butuka na vanua o Kenani. Na bogi edaidai, au kila ni Kalou, au sa kaya oti tiko, sega ni Kalou dau vakacalaka. Sega ni dua na vakacalaka e yaco tiko na bogi edaidai, Korovuto. Sega tale ga ni Kalou dau vakatovotovo. Na vakatovotovo ya na tiki ni bula ga ni tamata. Baleta me rawa ni kunea na ka dina, ena vakatovotovo tiko ga na tamata. Ia na Kalou sega ni dau vakatovotovo, baleta na ka kece ga e cakava e ka dina. Na bogi edaidai, qo e dua na ituvatuva dina mai vua na Kalou. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, ni bula vinaka. Raica ni so ra vakarorogo tiko na talatala Keni mai Niusiladi. Bula vinaka Tala Matiavi mai Igiladi. Kemuni kece na sema tiko mai Niusiladi, Australia, mai Europe, na Tokaloloma. Kemuni na tiko mai na veivanua i na ceva ni Pasifika oqo, ni bula vinaka. Au se qai lesu tiko mai China, Japani vata kei Korea. Au lai macawa dua ga. Siga yarua ga na veimatanitu oya. Sa dua na ka na levu ni batabata. Dua na mataka lailai, au se moce tiko, sa lai kida tiko na mataka mai Korea. Qai vakayadrati au noqu sasarava na nodrau lako o Pita kei Joni ena mata ni valenisoro mai lagilagi. Sa vakasarasarataki au na Kalou meu sarava na ka e yaco ena siga oya, na gauna sa mai sovaraki oti kina na Yalo Tabu. Au kaya tiko vei Radini na noqu sarasara me yacova na gauna au sa vakila niu qai vakilai au mai, au sa masu tiko. Na itukutuku a biuta vei au na Kalou na bogi, na mataka lailai ni siga oya, kau na vunau tiko kina ena bogi edaidai. Na italanoa ga ni matai ni cakacaka mana e cakava e dua na apositolo, na gauna sa mai mate kina o Jisu, me sa vakayagataki na kaukauwa ni yacana. Au na wilika vei keda na tiki ni Vola Tabu oqo. Tukuna tiko vaqo na iVola Tabu ena Cakacaka wase 3. Ia rau sa lako vata ko Pita kei Joni ki na vale ni soro ena aua sa dau ia kina na masumasu. Ena ikaciwa. A sa dua na tamata sa lokiloki mai na kete i tinana, sa colata voli ko koya era sa vakadavora ena veisiga ena mata ni katuba ena vale ni soro ka ko lagilagi. Me kere ka ni loloma ka ni vei ira kece era sa curu mai na vale ni soro. O koya ni sa raici Pita kei Joni ni rau sa voleka ni curu ki na vale ni soro, sa kerekere me dua na ka ni loloma. Rau sa vakaraici koya matua ko Pita kei Joni ka kaya, raici keirau mai. A sa vakasami rau ko koya, nanuma ena rawata mai vei rau e dua na ka. Sa qai kaya ko Pita, siliva se na koula sa sega vei au. Ia na ka ga kau na solia vei iko. Na ka ga sa tu vei keirau, keirau na solia vei iko. Ena yaca i Jisu Karisito na kai Nasareci, mo tucake ka lako. Sa qai taura na ligana imatau, a sa tubera cake. Vakaukauwataki sara na yavana, ka vakarokorokotaka na Kalou. Na yaca i Jisu. The power in the name of Jesus. Levu na veimataqali yaca era volai na iVola Tabu. Na yaca i Eparama, na yaca i Eliaca, yaca i Ilaisa, na yaca i Ilaija, na yaca kece oqo, yaca i Mosese, era yaca ga ka sega ni tiko kina na pawa. Ia e dua ga na yaca e soli mai lomalagi, se na ruku i lomalagi, se na boto i vuravura, ka tiko kina na pawa, na yaca i Jisu duadua ga. Na yaca tale ga oqo e se bera vakadua ni bau veisau. Ena veiveisau na veitamatamata, na veitabagauna. Na yaca oqo e se bera ni veisau. Na yakavi ni siga edaidai, o na sarava kina na kaukauwa se na pawa e tiko ena yaca i Jisu. Au kauta mada ga mai e vica na itukutuku me baleta na italanoa oqo. Matai, tukuni vaqoka ni rau lako yani o Pita kei Joni ena loma ni vale ni soro ena aua sa dau caka kina na masu. Qai tukuni vaqoka na iVola Tabu vavalagi, au na wilika mada ga vei keda na kena iVola Tabu vavalagi, tikina e 2, and a certain man, lame from his mother's womb, was carried, whom they laid daily at the gate of the temple, which is called Beautiful. The word certain, kena ibalebale, something that cannot be described. A certain man. Sega ni dua e vakamacalataka rawa na mataqali lokiloki vakacava e tiko vua, se cava e vakavuna na lokiloki, se na tiki ni yago cava e lokiloki tiko. Koya qai volai ga kina na iVola Tabu, a certain man. Qai veisiga tukuna tiko vaqoka na tikina e 2 qoka, a certain man lame from his mother's womb was carried, whom they laid daily at the gate of the temple called Beautiful. Era kauta tu me ra lai vakadavora tu ga ena mata ni vale ni soro qoka. Qai kaya vaqoka na kena iVola Tabu, na kena iVola Tabu vavalagi, to ask alms from those who entered the temple. Me kere ka ni loloma. He was a beggar. Na ka e vakerea, e sega tiko mada ga ni yaga vua. 40 vakacaca na yabaki na nona dau lako ga lai vakadavori. Me davo tu me kere ka ni loloma. Vei ira na Isireli, na lawa vakaiVola Tabu, na Se o mataboko, se o lokiloki, na nodra cakacaka gona na kere ka ni loloma. E sa dua na cakacaka. Na levu ni ka era solia vua, e sega ni veisautaka na draki. E lako curuma tiko. E dadavo tu ga, e keveti tu ga ena veisiga. Era pasikia na bete. Era raica o koya na nodra itini yara na bete. Era pasi tale ga i kea o ira na tamata rogo ena loma ni vale ni soro. Au lai vakastartaka tiko e Isireli na cava e dau yaco ka e vakatokai kina me yaca ni vale ni soro ya o Beautiful. Lagilagi. Tukuni na veisere vovou kece e buli ena loma ni lotu i Isireli e dau lai sevutaki ena vale ni soro qo. O ira kece na bete lelevu e Isireli qo na nodra vale ni soro. Era pasi e matana na bete lelevu taucoko. Sega ga ni dua e raica rawa na cava e lokiloki tiko kina na cauravou qo. E rogoca o koya na sere vovou ena loma ni vale ni soro. Sega ga ni walia rawa na leqa. Me yacova na gauna rau sa lako yani kina o Pita kei Joni. Qo na gauna sa sovaraki oti kina na Yalo Tabu. Qai tukuni vaqo ni gauna e raici rau kina, sa malele sara ga na yalona ki vei rau. Qai vaqo ko Pita vei koya, vakaraici keirau mai vakavinaka. Qai kaya na iVola Tabu, sa vakasami ni na rawata mai vei rau e so na ka. Au wilika mada ga vei keda na kena ivakavakadewa. Fixing his eyes on him, look at us, na ka tukuna o Pita. He gave his attention, expecting to receive something from them. Expecting something. Sega mada ga ni bau tukuna he expects one thing. No, expecting something. O koya, na levu ni ka sa bini tu vua, sa gadreva ga vakalevu. E sega ni rawa tiko ga na tucake. Au dau talanoataka tiko vakalevu na dua na gauna a tukuna vei au dua na turaga cakacaka na tabana ni livaliva, meu lai masulaki tamana mada. Tamana e tu mai Naitasiri, e paralasi tu na qase qo. Au sa kaya vei Luvena, kauti koya ga mai Suva, na gauna sa yaco mai kina e nomu vale, daru qai lai raici koya. Sa mani kau mai Suva, nona vale na turaga qo ka tiko mai Kinoya. Sa mani lai davo tu kina o tamana. A tukuna o koya vei au, o tamaqu sa tiko mai vale. Daru sa lako yani daru lai raici koya. Keirau sa lai sega. Ena sa mani lako yani lai tubera na turaga paralasi qo ena vosa ni Kalou. Baleta na nomu bula ena sega ni vakatau vua na tamata, ena vakatau na nomu vakabauta na Kalou. Sa tuberi koya, sa au raica ni sa kaukauwa cake na nona vakabauta, sa raici matana. Au qai vunauca na paralasi ya, qai taura na ligana, keirau sa tucake, taubale na paralasi qo. Na gauna sa taubale kina, au sa vakila tale ni sa ninini na duruna, sa rairai yali tale na vakabauta oya. Au sa mani vuki vua e dua na marama, dabe toka dua na seti, au kaya vei koya, kemuni ni tucake mada me dabe na turaga qo. Na marama qo e smile tu ga mai vei au. Au kaya vakarua, ni tucake mada me dabe na marama, na turaga qo, e smile tu ga mai o koya. Katolu ni noqu kaya vua, ni tucake mada me dabe na turaga qo, kaya mai vaqo o ira, talatala, o koya tale ga e paralasi tiko. vosa ya, au sa vosa mada ga ko na turaga ko sagai tiko me lako. A vaqo o koya vua na marama ya, o, o iko tale ga o leqa tiko. A voleka mo koya vua, tiko lako, iko mada ga sagai tiko mo lako. Au via kaya tiko oqo ka ni ra vakadikevi koya, e sega ni dua e raica rawa na cava e lokiloki kina. Baleta, he was lame from his mother's womb. Na lokiloki ya rau sucu vata mai. Tukuna vei au e dua na vuniwai dau ni veisele, ni dua na tamata lokiloki, didivara, mataboko, galu, na gauna e sucu mai kina, sega tale ni dua na vuniwai e rawata na veisele me rawa ni vakabula se vakamatarai koya e mataboko, me rogo na didivara, baleta na nave kece ni yaqona sa moce rawa tu mai na gauna e sucu mai kina. Oya na turaga qoka a sucu lokiloki mai. Na nave kece vakadua ni yaqona era sa moce kece tu na gauna e lako mai kina. E sega wale ga ni lokiloki me wheelchair, se ra vala toka me biliga na nona wheelchair. Sega. Davo qai dau kau tu ena veisiga me lai vakadavori ena mata ni valenisoro qoka mai lagilagi. Tukuna vaqo ni gauna e kaya kina o Pita, vakaraici keirau mai. Look at us. Kaya tiko na iVola Tabu, he gave his attention. Na nona kauwai taucoko sa vakanamata vei Pita. Ia na kauwai ya, kauwai ga o koya ki na koula ga kei na siliva. Namaka o koya me so na ka me na rawata mai vei rau. Qai kaya o Pita, e sega vei keirau na siliva se na koula. Vakadewataka toka o Pita, silver and gold I do not have. But what I do have, I will give you. Ni rogoca vakavinaka. Dua ga na ka e tiko qo vei au, keirau na solia vei iko. Qo e vakatokai na kena vakatitobutaki na iVola Tabu, the saint portion. Dua na ka e dau solia na Kalou to the saint, or to the just, or to the righteous. Me solia vei ira e dua na mataqali power ko e tiko ena yaca i Jisu. Solisoli qo e noda taucoko. Ena vakatau ga na nomu vakaio me nomu o koya. Tukuna o Pita, na ka ga keirau na solia na ka e tiko vei keirau. Iko sega ni rawa ni solia e dua na ka e sega ni tu vei iko. Na yaca oqo na yaca mana, Cakacaka 4:12, sega tale ni dua na yaca e soli mai lomalagi se na ruku i lomalagi me na rawata kina na tamata na bula. Keitou dadabe tiko nikua na mataka lailai kei iratou na noqu veitinani. Oti au wasea tiko vei iratou na kaukauwa ni yaca i Jisu. Sa taqiri noqu talevoni. Nanoa au a masulaka e dua na marama, a qiri ga mai Ba ni sa vuce tu na domona, na thyroid, na nona mate ya. Vuce vakadua tu na domona. Tukuna o koya, na vuce ni domoqu qo sa via ka lailai tale na uluqu. Au kerea talatala ni masulaki au. Au kaya vei koya, na Kalou ena vakabulai iko. Keirau masu nanoa, mataka nikua keitou se dabe toka na sitting room kei ratou na veitinani. Sa qiri mai na marama oqo, tukuna o koya, talatala, au moce na bogi oqo, yadra na mataka oqo. Na vuce ni domo ya. Normal sara ga na domona, qai lai raici koya na iloilo, sa namuraka na tagi. E sega ni baleta niu masu, na power ni yaca i Jisu. Yaca oqo se bera vakadua ni veisau. Kemuni kece na tauvimate tu na loma ni koro qoka, na Kalou ena vakabulai kemuni ga na bogi nikua. Dredre kece ni matavuvale, Kalou ena vakavinakataka na bogi nikua. Kemuni na cauravou, goneyalewa sa vesuki tu ena drugs, o na sereki ena bogi nikua. Sega tu beka na cakacaka, na Kalou ena dolava na katuba ena bogi edaidai. O via lako tiko beka i valagi, na Kalou o koya e nodra na yalo kece ga, yalodra na dau soli visa, e nona na Kalou. E tiko kece kea na power ena yaca i Jisu. Sega ni dua na lesu tale lala ena bogi edaidai. Au lako tiko mai, e dua na ka na katakata tiko ni siga. Au qai raica ni sa miri na uca. Au sa vakavinavinaka vua na Kalou. Sa basika, sa takoso i ke o koya. Koya na nona sign o koya na uca. Sega ni uca me sa tau tu ga, me basika ga mai na uca, cegu tale. O koya sa lesu oti ke, sa release-taka tiko mai na power qoka, meda na ciqoma ena bogi edaidai. Tukuna vaqo ko Pita, vakaraici keirau mai vakavinaka. Qai solia taucoko o koya na nona, na yalona taucoko. He gave his attention and expecting something from them. Sa nanamaki o koya me dua na ka me na rawata mai vei rau. Kemuni na veiwekani, na ivola au vunautaka tiko qo, na italanoa au talanoataka tiko qo, a vola o Luke. O Luke o koya e dua na vuniwai. Me serelaka na vuniwai qoka, na ka e sega ni rawata na vuniwai vakatamata. Me qai rawata na power e tiko ena yaca i Jisu. Au sa vakavinavinakataka kina na Kalou baleta na vuniwai na tamata, e dua na gauna era na cava. Qai tukuna vaqo ko Pita, ena yaca i Jisu Karisito na kai Nasareci, mo tucake ka lako. Vica na ka e raica rawa o Luke me baleta na kaukauwa ni yaca i Jisu. Na gauna tukuna kina vaqo ko Pita, "Silver and gold I do not have, but what I do have, I will give you in the name of Jesus the Nazarene." Yaca i Jisu na kai Nasareci, tucake ka lako. Na gauna e cavuta kina, au sa kaya tiko, ni gauna e dua e sucu mataboko, koya na nave ni nona yaloka ni matana sa moce tu mai. Sucu qalu, na nave ni yamena sa moce rawa tu mai ni se bera ni tau tu mai na dela i vuravura. Qoka e sucu lokiloki. Na nave kece sa moce tu. Na gauna e cavuta kina o Pita ena yaca i Jisu Karisito mo tucake ka lako. Matai ni yaco, matai ni ka e yaco, na kakana e dodonu me drodro ki na yagona. The food supply was increased to the muscle. Qai buli vakavinaka na muscle ni yagona. Kena ikarua, the brain sent signal to the nerves ending of the ankle and his feet. Na mona qai solia na sikinala ki na nave kece ni nona qurulasawa kei na yavana me ra yadra, ra qai yadra kece mai. Sa operate rawa, sa ra veitaratara rawa na veitiki ni yago. Kena ikatolu, na isema kece ni sui e tiko kina dua na wai, the fluid. Ni gauna sa dau levu na tamata sa ra dau qito, vakayagataki vakasivia na cici, sa dau lai waicala, se na sa lai maca na wai oya, sa rawa ni vakavuna na leqa ni duru, se sa vakavuna sara ga na lokiloki. Ko na wai ko e tiko na fluid ko tiko na duru ya. Na ka qai cakava na gauna e cavuta kina na yaca i Jisu o Pita, qai ra vakamalumutaki kece. Ko na ka e kaukauwa tiko qoka. Kena ikava, qai na muscle ni yagona sa tekivu me ra buli cake vakavinaka. Qai taura na ligana o Pita ya, sa vakaukauwataki na nona qurulasawa. Au dau masulaki ira na lokiloki, era taubale rawa. Au dau masulaki oti, au dau qai taura keirau qai vakavuvuli taubale. Au raica ni sa dei na nona vakabauta, biuta na ligana, sa taubale rawa. Ia na turaga qoka, na pawa ni yaca i Jisu e tekivu o koya ena lade. Gauna sa lade kina qai tau vaqo, sa tau vakavinaka na yavana, qai rika. Qai vakarokorokotaka na Kalou. Ia sa rawata ga na Kalou ya. Sega tale ni dua e rawa ni rawata. Au kila tiko, au tucake tiko, au sa raica beka na Facebook niu a paralasi. Ono na vuniwai specialist. Tou raica e 24,000 na ilavo e vakayagataki ena private hospital meu bula. Lai vakaoti na veika kece era veiqaravi kina. Sa ratou tukuna vei au, iko sa na paralase me yacova na mate. Baleta na suitu ni dakumu sa vuca. Au vakavinavinaka i Kope, Kope bula vinaka. Keirau a veivakalotutaki vata tiko kei Kope mai Votua, mai Ba. Oti sara ga na veivakalotutaki ya, yaco vei au na attack ya. Au kila ni attack-taki Kope na matai ni bogi. Matai ni bogi a namuraki koya. Oti na kena kaukauwa qai tavulaki au. Yacova niu sa paralasi. Ia vakaloloma o Setani, ni o koya dau mai bulia ga na noda tuku ni yalo. Vakasausau mada vua na Kalou. Sa kau tale, wheelchair-taki tale i vale. Sa ratou tekivu veiqaravi tu na veitinani. Vakani, vakasilimi, vakaisulutaki. Sa dua na tabana ni oca levu. Nodratou vakasaga na noqu veitinani meu qaravi. But sa ciqomi, au sa na paralase vakadua me yacova noqu mate. Dua na gauna sa ratou vakasilimi oti au isulu, sa davo tu na loga. Au sa qai kaya vei iratou, dou tabaki au niu sa paralase tu, dou biuta na Facebook. Dou tabaki au tale ga na wheelchair, dou biuta na Facebook. Me ra kila kece o vuravura ni o Ratabacaca sa paralase. Dou na tabaki au tale niu sa na tucake ena itutu ni vunau. Ikalima ni siga ni vula o Maji, 2020. Ratou qai baci lako yani na veitinani me ratou lai keveti au i valenisili. Au sa tucake tu ena yasa ni loga. Ratou sa veitagicaki. Koya mokota na yavaqu, na toloqu. Ikalima ni siga, ka-18 ni siga, lockdown o Viti na pandemic, na coronavirus. Ka-20 ni siga, Siga Tabu, au sa tekivu vunau na television meu tukuna i vuravura ni se pawa tiko ga na yaca i Jisu. The power in the name of Jesus. Tarogi au tale o ratou na vuniwai, o tucake rawa vakacava? Au kaya, au na tarogi kemudou tale ga na taro qori, au tucake rawa vakacava? Ke sa rawa ni solia na Kalou e dua na yaloka ni mata vei Patimio, ko rawa ni solia tale ga vei au e dua na suitu vou, suitu, sega ni dua na suitu makawa tiko e dakuqu. Na suitu vou sara ga, na suitu ni dua na gone lailai, dua na peipei. Tiko e dakuqu. Ko ratou sa raica na vuniwai ni sa vuca. Sega ni kila niu qarava tiko o yau the creator. Ko sega ni dau ni veisele, ko na dau ni veibuli. Tukuna o Pita, e sega na siliva se na koula, e dua ga na ka e tiko qo vei keirau. Keirau na solia vei iko. Au sa kauta tiko na Kalou sa takoso ena uca, ko na saravi tale ga na loma ni rara oqo e Korovuto. Sega ni dua na lesu lala, sega tale ga ni dua na lesu vakatikina, se lesu veimama. O na lesu i ke, o sa na lesu taucoko. Na ciqoma na nomu ivotavota. Na gauna sa taura cake kina o Pita na ligana. Tukuni vaqo, qai vakaukauwataki na nona qurulasawa. Au sa kaya oti tiko ni a volai tiko na iVola Tabu, a certain man, lame from his mother's womb. Something that cannot be described. Sega ni vakamacalataki rawa. Sega mada ga ni kila o Pita se o Joni na cava e leqa tiko. Na gauna ga e vuka yani kina na yaca i Jisu, qai kila o Jisu na vanua e leqa tiko. Na iVola Tabu e kaya ni qai vakaukauwataka na Kalou na nona qurulasawa. Iko sega ni o kilai iko vakavinaka. E lailai na nomu kilai iko, levu na nona kilai iko na Kalou. Iko rawa ni kila ga na noa kei na ka o lako curuma tiko nikua. Nomu veimataka sa lesuva oti mai na Turaga, na kaukauwa e tiko ena yaca i Jisu. Se bera vakadua ni bau veisau na yaca oqo, e control tu o koya ena veivanua kece ga. Control tu kina na Kalou oqo kei na pawa ni yacana. Au sa dau talanoataka vakalevu na dua na gauna au a lako, se bera niu vakamotoka. Au a lako meu lai sogota dua na veivakalotutaki o Valau. Qai 5 na kaloko me vuka kina na waqavuka mai Nausori me lako i Ovalau. 5 na kaloko au se qai yaco sara tu ga na wavu levu Nausori. Sa rogoca tiko na taxi driver niu sa kaya tiko ga, "Jisu. Jisu. Jisu." Au yaco na airport, ratou tarogi au, "Ni gole i vei?" Au gole tiko i Ovalau, meu lai sogota dua na veivakalotutaki. Isa, ni vosota. Na waqavuka i Ovalau sa vuka oti. O ni sa bera. Au kaya vei iratou, au na lako tiko i Ovalau meu lai sogota dua na veivakalotutaki nikua. Kaya mai o ratou, "Kemuni, na waqavuka i Ovalau sa vuka, sa o ni bera." Au kaya yani vei iratou, au na lai sogota tiko dua na veivakalotutaki i Ovalau na bogi nikua. Ratou nanuma de u didivara. Se ratou nanuma de u vakalialiai iratou. Mai, ratou sa via rarawa. Keitou qai curu na vanua dau biu kina na kato me vodo na waqavuka. Mai, curu mai ke. Tou raica qai dusi o ratou i loma ni rara ni waqavuka. Sega ni dua tale na waqavuka e tu qo. Sa lako kece. Ratou dusi sara tu ga vaya, sa vuka lesu tale tiko mai na waqavuka ko e dodonu me lako i Ovalau. Lako mai ya, ro, dusi mai o pailate, dusi au mai. Ratou sa cici vaka na ikabakaba meu lai kaba kina, vaqo, meu sauma rawa mada na noqu ivodovodo. Sauma na noqu ivodovodo, au sa qai vodo. Keitou sa lai kele i Ovalau, sa qai kurekure tu o pailate. Au kaya, "Vacava pailate?" "Au sega ni kila na cava tale mada, au lesuva yani." Au kaya vei koya, "Pailate, ke sega ni o lesu yani ya, kemudou se vuka tiko ga qo." Na gauna sa u bera kina au qai cavuta tiko ga, "Jisu," baleta na pawa e tiko ena yaca i Jisu. Rogoca, e lasu na tevoro, e lasu na tamata, o lasu o iko, e dina na Kalou. Au vunautaka tiko nikua e dua na yaca ena sega vakadua ni bau veisau. Tukuna tiko vaqo na Iperiu 13:8. O Karisito se i koya, koya tiko ga mai na siga nanoa, na siga koya vakatucaketaki kina na lokiloki mai lagilagi, na siga nikua kei na veigauna sa bera mai. He will never change and never fail. Kila, dua na ka e na cakava na Kalou ena koro oqo ko Korovuto. Sa balavu na nomuni waraka tu na veivakalougatataki. Sa ni raica ni sa tekivu toso na Kalou na veivanua eso. Veivanua beka i Nadi, na yasayasa qo ko Ba. Na nodra vakalougatataki ena veiyaubula ni loma ni qele, na veivakatorocaketaki lelevu i Korovuto, sogo tu. Na gauna au sa masumasu tiko kina mai na otela, ni bera niu biubiu mai, na Kalou qai tukuna vei au, tukuna vei ira, na bogi nikua ena mana ni yaca i Jisu, au na dolava kina na katuba e tasogo tu. Na veika kece e baleti ira e tiko kece vei au. E ka ga me ra cakava, ra vakabauta ni dua ga na yaca e mana, na yaca i Jisu. Yaca oqo e uasivia na veiyaca kece ga. E tekiduru kina na duru kece ga. Ka ra vakatusa ni Turaga duadua ga o Jisu. Every knee shall bow and every tongue confess that Jesus is Lord. Lord means the supreme authority, heaven and earth. Koya e control-taka tu na uca, koya e sega ni tau tiko na bogi edaidai, control-taka tale tu ga o koya na ka kece o gadreva ena bogi ni siga nikua. Na kaukauwa e tiko ena yaca i Jisu. The power in the name of Jesus. E duatani dina na kaukauwa. O Radini e tauvi koya na cancer. Cancer stage 4. Sa vaka e vakarerevaki tu nikua na yaca ya na stage 4. Tukuna vuniwai ke na bula tiko o Radini rua na macawa. Sa curuma kece na cancer na yagona. Rua na macawa ya keirau sa qai lolo masu. Yali vakasauri na stage 4 ni cancer ya. Sa 30 vakacaca tale na yabaki ni bula ni Radini. Ko tukuna vuniwai ni na rua na macawa, sa 30 vakacaca na yabaki. Se bulabula vinaka tu ga qo Radini. Sa mate tale o vuniwai ko tukuna ni na mate o Radini. Na pawa e tiko ena yaca i Jisu. Na gauna qoka na isoqosoqo lotu vaKarisito e Viti. Sa guilecava tiko na pawa oqo. Au kaya tiko vei iratou na veitinani nikua, dua na ka na vakaloloma ni tamata. Baleta au na noqu talevoni, au dau off-taka ga ni sa 10 na kaloko na bogi. Meu rawa niu moce. Ka sega, na tataqiriqiri tu ga. O ira na masulaki. So ra dau kaya, au talatala, au sa lesu mai vei vuniwai. gunuva kece na veiwai vakaviti. Au kaya tiko vei iratou na veitinani, isa, me ra liu ga vei Jisu na imatai ga ni gauna. Marama tudra balavu sa otivi ira kece na vuniwai, otiva kece na veimataqali wai ni mate. Tukuni vaqo ni sa lai oti kece na nona ilavo, sa qai levu cake tiko ga na mate. Ni tukuna tiko na iVola Tabu vavalagi baleta na marama tudra balavu, ni lako o koya, she went to many physicians. Na vosa qo na physicians, the specialist in medicine, not in surgery. Au taroga e dua na vuniwai, na cava e vakavuna na tudra balavu? Tukuna o koya na kato ni gone sa cancer. Na cava na kena iwali vei kemuni na vuniwai? O koya me sele, biu tani kece na kato ni gone. Baleta ni sa tiko na cancer na kato ni gone, sa na kacakaca bote ga mai na dra na veilalaga kece ni kato ni gone. Oya na sega ni dua na wai ni mate me na botana rawa na kaca bote ya. Na ka ga me caka, sele na marama ya, biu tani na kato ni gone, rawa ni bula o koya vakabalavu. E sa na sega ni na vakaluveni. Me na caka na veisele. Ia na marama oqo ka e donumaka tiko ko na Marika wase 5, na marama tudra balavu, ko e donumaka tiko the physicians, the specialist in medicine, not in surgery. Sa bera na veisele. Qai tukuna ko yau, meu na tara ga na tutu ni sulu nei Jisu. Na vuniwai sa rogo na domona sa sega ni rawa. Na wai ni mate kece keitou kila sa soli kece vei iko. Sa ra sega ni rawata, sa sega ni dua na power. A rai na kona na kato ni lavo sa lala tale ga, dravudravua. Qai levu cake tu ga na mate. Na veidrigidrigi ni tamata qai lako yani na marama oqo, qai tara na tutu ni sulu nei Jisu. Na sekodi ga e tara kina, qai mudu vakasauri na idavedave ni dra. The flow of her blood was dried up. Qai vaqo ko Jisu, dua sa tarai au. Somebody touch me. Qai kaya vaqo ko Pita, Turaga, na veidrigidrigi ni tamata era drigiti kemuni. Ni qai kaya ni dua ga e tarai kemuni, tukuna o koya, sega. E dua na kaukauwa sa lako tani mai vei au. Na kaukauwa oqo e sega ni drodro tani ena veidrigidrigi. E drodro tani ga ni o sa vakabauta na pawa e tiko kina yaca i Jisu. Qai lako yani na marama oqo, qai lai cuva vei Jisu, qai kaya o koya ni a tara na isulu. Tukuna vaqo o Jisu, luvequ yalewa, sa vakabulai iko na nomu vakabauta. Daughter, your faith has made you well. Na itukutuku au tukuna tiko nikua, ni o tauvimate o na bula ena bogi nikua, vakabauta. Na Kalou ena vakabulai iko. Cava ga o lako curuma tiko. Gone vuli, sega ni dredre tiko na vuli, dredre tiko na veitarogi, so na lesoni, o na vanua e cava kina na tamata. Ya na itekitekivu ni Kalou. The power in the name of Jesus. Dua na yaca mana oqo e se bera vakadua ni bau veisau. Na yaca oqo ka e tiko kina na kaukauwa. Na gauna Joni 11 lako yani kina o Jisu i Pecani, qai va mai qoka na tagi nei Meri kei Marica. Turaga, ke o ni a tiko, ke a sega ni ciba o Lasarusa. Se rau via kaya vei Jisu, o kemuni ni rawa ni vakayaco ka ga ni se tiko na icegu. Qai vaqo ko Jisu vei rau, o yau na vu ni tucake tale kei na vu ni bula. Ko e sa vakabauti au, ke sa mate ena bula ga, ke bula tiko ena sega sara ni mate. E vei na vanua dau buluta kina na yagona? Turaga, sa bogi va. Ni dau dua na tamata e cavuka na nona icegu, dua na ka ena bula, na bacteria, to decompose the body, me vakarusa na yago. Bogi va na valu toka ni bacteria e donu ya, e dina, sa bona na yagona. Qai rabiliga tani na vatu, qai kaya koya, Lasarusa, na pawa e tiko ki na domo oya. Qai vakamatea kece na bacteria. Pabutaka tale na uto, dolava tale na daliga, rai tale na mata, dua ga na sekodi. Na iVola Tabu vakaviti, Lasarusa tu cake mai. O ira na Isireli ni ra dau mate, e vivi curuma na uludra. Na 30 na ikabokabo oqo qai kaya o Jisu na kena iVolatabu vavalagi, Lazarus, come forth. Lako mai. Kena vavalagi, Lasarusa, tucake mai. Kena vavalagi, Lazarus, come forth. Qai ra kurabui ni sa tucake mai o Lasarusa. Qai kabata cake mai na 30 na ikabokabo oqo, se vesu vata tu ga na yavana. Sa mai yaco ena dela ni qele i matadra oya, qai kaya o koya, dou qai sereki koya. Sa taubale oti, qai sereki i muri, ya na pawa e tiko ena yaca i Jisu. Dua na marama ni Nadroga nasi. Rau drua, rau nasi ruarua. Drau na vakarorogo tiko beka mai qo drua, mai Davuilevu. Na watina e turaga ni Kadavu, o Saimoni Sotia. Qai tauvi Saimoni e dua na mate na leqa ni kidney. A mani kau i valenivula, lai laurai, kaukauwa sara na mate, a dava na ICU. Sa lai tu o koya na ICU. A cocoba kece tu na misini. Sa qai lako yani o nasi qai raica na misini qo ni sa tukuna mai, sa oti na iceu. Ratou sa kaya na vuniwai vei nasi me sa cavu na misini. Sa tagi tiko ga o nasi. Sa coba tu mada ga. Ratou qai cobara tu na misini ya. Dua na mataka lailai au se dave tiko noqu valenivolavola, sa curu yani o nasi qo na wati Saimoni. Ko na nona curu ga ni a tavulai koya tu ena loma ni noqu rumu, noqu office. A tavulaka na tagi. Au kaya, e Drua. Au sega ni kila na yacana, au dau kaciva rau le rua, rau Drua. Drua, e cava e leqa? Ni tou ta. E cava? Tiko i valenibula na ICU. Kua ni o tagi, ena bula watimu. Au qai cavuta yani o Drua, sa kila o koya ni sa bogi, sa siga va. Na kena sa galu tu na misini ya. Au sa dabe tiko i valenivolavola, sa qai wasea loqu na Yalo Tabu. Lako lai vakayadrati Saimoni. Mani lako cake valenibula na ICU, kerea vei ira na vuniwai meu raici Saimoni. A ra dusia na vanua e davo tu kina. Oti au tarogi ira, e vakacava o Saimoni? A ra nodra vosa mai vei au, lako vata na ligadra. Sa bogi va, sa va na siga, sa mate tu. Keitou sa vakamuri watina tu ga qo baleta ni se ni nasi, qai vinakata o koya me se coba tu ga na misini. O koya sa mate. Au lako yani lai duri e yasa ni loga. Au qai kaci, Saimoni, yadra mai. Baleta na vosa ga e kaya vei au na Turaga, lai vakayadrati Saimoni. Karua ni noqu kaci, Saimoni, yadra mai. Au sa rogoca na icegu. A lesu tale mai na icegu. Sa ciwa oqo na yabaki se bula tiko o Saimoni. Se cakacaka tiko ga na mataivalu. Tiko mai Davuilevu Housing. Ra tarogi au na vuniwai, e rawa vakacava oqo? Au kaya vei ira, qori me proof taka ga ni a dina na italanoa kei Lasarusa. Koya se bera vakadua ni vakaveisau. Na pawa ya ena vakayaco ka kina na loma ni koro oqo ka ena bogi ni siga nikua. Se bera vakadua ni veisau. Qo na bogi ena duatani duadua, sega ni baleta niu mai vunau, na Kalou sa takoso oti ena uca. Ena vakayacora o koya na ka e via vakayacora ena bogi edaidai. Ke o tiko mai vale, se o tiko e bati ni gaunisala, se o sa dau vakarorogo tu beka na veibogi, o sega tu ni biuta dua na vakatulewa, kua ni vakacalakataka na bogi nikua. Na nomu mataka vinaka sa na tekivu sara ga ena bogi ni siga edaidai. Na ka bibi duadua vei keda na tamata na vakatulewa. Se o vakarorogo tiko beka mai valagi, o na vakadinadinataka na pawa e tiko ena yaca i Jisu. Au vunau tiko na stadium ena dua na Siga Tabu. Qai kaya vei au na Turaga, e dua na marama, kena sa ni sucu, sa vakarau busa tu ga na sucuna mai Amerika. Tukuna vua niu na vakabulai koya. Au kaya vei koya, dua e vakarorogo tiko mai Amerika na kena sa ni sucu. Iko mo sa sele ni mataka me biu tani na sucumu, na Kalou sa vakabulai iko nikua. Ciqoma na bula. Mataka ni siga tarava qai lako yani na marama qoka. Ratou qai lai check taka na cancer, sa yali vakadua na cancer. Baleta na Kalou qoka, koya na Kalou ga ni sekodi qo. He is the God of now. Edaidai na siga ni bula, edaidai ga na siga ni veivinakati. The power in the name of Jesus. Au sega ni vakabauta tiko o yau na ka sa kacivaka tu nikua o Viti. A sega ni rawa ni wali rawa na drugs. Na veimataqali veicula sa lako tu nikua. Na gauna qoka, mai Nabua na vakarorogo tiko mai qo ratou tale na qase Joe. Mai Nabua, sa ra sinai tu qo ena loma ni dua na vale. O ira na cauravou, goneyalewa, dau kana drugs, ra kauta wavoki tu na icula. O ira na goneyalewa ko ra dau volitaki ira tu i gaunisala, sa ra veisau tu qo, era sa qarava tu na Kalou. Sa tukuna, keitou veitalanoa tiko nikua, dau vaqara e rua na vale lelevu. Ra biu kina na goneyalewa, dau me ra biu kina na cauravou. Ra train-taki qori. O ira qori era na qai liga ni Kalou me ra vakarusa vakadua na drugs kei na leqa e yaco tu e Viti edaidai. Ni dua na ka e vakatara na Kalou me yaco e Viti, e vuravura, sa redi tiko o koya. Kaya o Jisu na masu ni Turaga, me yaco na lomamuni e vuravura me vaka sa yaco tiko mai lomalagi. Thy will be done on earth as it is in heaven. Ka sa vakatara na Kalou me vaqo na ka yaco, koya sa redi tiko. Na ka ga da cakava, da lako ki na kaukauwa ni yaca i Jisu. Me ra vakadua ni bau veisau. Koya na vakayaco ka e korovuto na bogi nikua. Lako yani o Jisu, ratou sa lako yani e dua na vanua, qai vaqo na ripote e lako mai vei Jisu. Turaga, sa dromu na matanisiga. Eda tiko oqo ena dua na vanua lala, the desolate place. The word desolate, the place of nothing, the wilderness, the desert. E yawa na koro, sega na kakana, raica na binibini tamata tu qo, the multitudes. Ka ga ni cakava vakatalai ira na koro, qai vaqo ko Jisu. Na Joni 6:6. Dou vakani ira. Ni sa kila tiko o koya na ka e nakita me kitaka. Ni dua na ka o curuma, na Kalou sa kila tiko na ka e nakita me kitaka. Qai tukuna o koya, dou vakaraica ni dua na ka me ra kania. E dua ga na gone lailai, rua ga na ika, lima na ibuli madrai. Keitou veitalanoa tiko o koya vua noqu gone yalewa. A lako tu mai Niusiladi. Luvequ. Raica mada na pawa ya. Na rua na ika me kakana kina na 20 vakacaca na udolu. Baleta e volai tiko ga ena iVolatabu ni 5000 na tagane, sega ni wili na yalewa kei na gone. Keda tu cake kece qo meda na wili, ena lailai tiko na tagane, na levu ga na yalewa kei na gone. Via 20 vakacaca na udolu. Lima ga na ibuli madrai. Tukuni vaqo, qai taura o koya na ika, rogoca, raici au mai. Ra tiko ena dua na desert, dravuisiga. Na gauna qai taura kina o Jisu na rua na ika, lima na ibuli madrai, kaya o koya, me ra dabe sobu i ra. Ni da dau vulica na iVolatabu, the attitudes of spiritual life. The seven attitudes of spiritual life. Dua vei iratou, sitting for instructions. Tukuna o koya me ra dabe meu rawa ni vakavulici ira e dua na ka au tiko qo vei au, era sega tiko ni kila. Ko na desert ya ko lai vakawilika na iVolatabu. Na gauna ra qai dabe kina i ra, sa sinai tu na co na vanua ya. Na gauna ra se vosa tiko mai kina na tisaipeli, vanua lala, dravuisiga. Ia ni sa control na power nei Jisu, sa sinai na co ena loma ni vanua ya. Qai taura ga o koya na ika, solia vei iratou na tisaipeli kei na buli madrai. Ra kana kina na 20 vakacaca na udolu ya. E vo tale e 12 na isu. The power in the name of Jesus. So na matavuvale ena vakalougatataka na Kalou ni na milionea. Ni oti na sokalou qo. Sega niu tukuna qo me rogorogo vinaka e daligamu, dua na gauna daru na sota. O na tukuna vei au na ka sa cakava tu na Kalou ki na nomu bula. Milioni na turaga, na marama, na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Dau release-taka vei au na Turaga na prophetic message mo solia vei ira. E vakayaco ka kina na Kalou. Ka lelevu ena cakava na Kalou ki na nomu bula. Na kaukauwa e tiko ena yaca i Jisu. Sega ni mana na yaca ni palimedi, se na yaca ni minisita, se peresitedi, se o talatala, se o qase levu, se o father, se o bishop. Sega ni yaca mana kece ya. E dua ga na yaca, na yaca i Jisu. Ratou lako yani na bete na luve i Siva, na bete levu mai Efeso. Ratou luve ni bete levu, qai ratou bete levu tale ga o ratou. Ratou levu. Ratou qai raica ni cemuria o Paula e dua na yalo velavela ena yaca i Jisu. Ratou qai kaya, rawarawa, e? Me cemuria na tevoro ena yaca i Jisu. A lako sobu o Paula i Masitonia, ratou donumaka na lewe vitu na bete qoka na e dua na curumi tevoro. Ratou qai kaya vei koya, ena yaca i Jisu ko vunautaka tiko o Paula, keitou sa vakarau tiko, biuta na tamata oqo. Qai vuki mai na tevoro qo. Qai kaya vei iratou, "Au kilai Jisu, au kilai Paula." Vaqo na kena vavalagi, "I know Paul and I recognize Jesus." Na tevoro e recognize-taki Jisu ga. "And who are you?" Qai vakacemuri iratou na bete qo. Vakamavoataki iratou. Vakabati iratou na bai. Nodratou itini ya ra ya. Cece reburebu mai. Sa cemuri iratou tu na tevoro qo. Vinaka ga me cemuri iko na laione, o kaba ga e vunikau sa tu vadua na laione. Me cemuri iko na tevoro. O iko a gutugutuwa na 100 na maile, 1 na miniti. Na tevoro e kurusu tu ga ni vakamalua, ni sega ni tutu na yavana. Lai vakabati iratou na bai, luvata na nodratou isulu, baleta na cava? Ratou via cavuta na yaca i Jisu, qai sega ni tokoni iratou na pawa. Tukuna na tevoro, "I know Paul and I recognize Jesus. Who are you?" Kalou sega ni kila na isulu ni bete, sega ni kila na isulu ni talatala, se na kola ni talatala, se na itutu vakaitalatala. Qase levu se italatala qase. Sega ni kila kece na tevoro. Na tevoro e kila ga the power in the name of Jesus. Sa gadrevi e Viti na pawa oqo. Sa gadrevi tale ga i Korovutu na pawa oqo. Kemudou na turaga ni yavusa, turaga ni mataqali, liuliu ni tokatoka, liuliu ni veimatavuvale, na cava mada dou tatadrataka tu me baleta na nomudou yavusa. Qo na yavu vinaka duadua. Koya tiko vaqo o Paula, ni sega tale ni dua na yavu tani, koya ga sa viritaki oti tu mai Saioni. O Jisu Karisito ga na yalododonu. O koya na yavu tei ni bula. Koya ga na yavu vatu. Na tau mai na uca, coko mai na dobui, ena tabaka na vale ya, na sega ni rawa ni bale. Baleta na vatu e tudei. E tiko na pawa ena yaca i Jisu. I Jeriko, sa kaci mai e dua na mataboko, "Jesus, the Son of David, have mercy on me." That blind man, Bartimaeus. Kaya vaqo ko Jisu, "Lako mai ke vei au, come to me." Qai cici yani o Patimeo. Sa lai yaco o Patimeo vei Jisu. Qai kaya vaqo ko Jisu vei koya, "Tukuna ga mai vei au na cava meu cakava vei iko. Tell me what you want me to do for you." That blind man said, "Lord, I want to regain my sight." Jesus said, "Receive your sight." You can receive your healing tonight. You can receive your financial breakthrough tonight. You can receive your anything in the power in the name of Jesus. Lako mai vei Jisu ena bogi edaidai, koya na sotavi iko. Koya na sotavi iko. Na bogi nikua ena sega ni na lesu tale mai. E dodonu meu qai lako vakamalua mai valagi. Oti mai China, au lako i Korea, au lako i Japani. Sa oti ga na noqu ka au lai cakava, au sa kaya mai vei iratou i vale, "Dou veisautaka noqu tikiti. Au meu sa lako yani." Sega ni baleta na batabata, na Kalou sa vakauti au mai vakatotolo meu rawa ni mai vunau ena bogi ni siga daidai. Au vakavinavinakataka tiko na Kalou. Au sa cici tiko mai, qai sa jam sara tu ga na traffic. Au sa lako tiko mai ni sa oti tiko na 6. A tukuni tiko vei au meu na vunau na 7. Oti au meu takoso mai dua na maliwa ni sitoa ya. Au takoso mai meu vakamuria tu mai. Au mani basika mai dua na vanua me sa voleka na ucu ni makete. Na vanua ya e sega ni rawa na gole tale na mawi. Mo gole vaqo ka mo qai lako mai na post office. Io, au lako tiko mai dua na vanua maliwa ni veisitoa ya. Au sa rai vaqo, sega, sa ra lako tiko mai na lori. Au qai cici na mawi o yau. A tagitagi mani cici ko waqa mai na cina. Au sa cici ga, au kila na nona baci lako qo lai cauri tale mai. Qai cici sara tiko na vaqo na mawi. A ratou vatu mai qo na ovisa. Ratou rai tu ga mai, ko a draiva tiko sa kilai au. A vasukusuku o koya i muri me rawa niu ciqe na noqu lori. Ciqe na noqu lori, au sa biuta sobu i ra na iloilo, au sa dau vosoti au sara. Au sa kila tiko ni cala. Au sa bera tiko meu na lai vunau i Korovou. Sa donu saka turaga ni talatala. A donu. Mani lako mai ya. Sa rui bibi vei au na noqu tiko ena bogi edaidai. Baleta na Kalou ena sotavi iko ena bogi ni siga nikua. Na pawa e tiko ena yaca i Jisu. Na yaca oqo ka se bera vakadua ni bau veisau. ena sega ga ni na veisau. Kaukauwa e tiko ki na yaca qo. Ni vakarau cava tiko na noda ivunau ena bogi ni siga nikua. Rau lako tiko yani o Pita kei Jisu ena koro o Kapenaumi, a caka tu na kumuni soli ni vakacavacava ya na vale, na koro nei Pita. Sega ni dua na ilavo tu vei Pita. Tukuna o Jisu, Pita, dodonu me daru soli. Io Turaga. Cici nomu vale. Taura nomu wainisiwa, kolotaka i wai. Matai ni ko siwata, dolava na gusuna. Taura mai kina nodaru soli. O Pita rawa ni kaya mai o koya vei Jisu, i Turaga, o yau na noqu cakacaka na qoli. Au se qai ka lailai mo vakilai au mai. Au sa kila tiko na qoli, na tuna ika, na vari ika, na siwa. Au se bera vakadua ni bau raica e dua na ika me tu mai gusuna na soli. O Pita e sega ni qai via lako na nona experience vakagonedau. E lako ga o koya na ka sa cavuta o Jisu. Na matai ni ika siwata dolava na gusuna, na bank machine nei Pita na ika. Se bera na bank machine ko ra tu qo. Na pin naba ga ni nona rawata na nona soli, na vosa ga e lutu mai na gusu i Jisu. Baleta na power e tiko ena mala ni vosa ya. Dolava na gusuna, taura mai kina nodaru soli. O Jisu na kai Nasareci, me vaka ga da rogoca tiko qoka, ni kaya vaqo ko Pita, "In the name of Jesus the Nazarene," or from Nazareth. O koya mai Nasareci, Nasareci na koro colo kei Kalili. Vata kei Nausori Highland i Nadi. Ni kai colo o Jisu, kai baravi o Pita, o Pita rawa ni kila. O na vosa ni kai colo sa lako tu mai qo. Matai, tukuna o koya, lako nomu vale, taura nomu wainisiwa, kolotaka i wai, matai ni ko siwata. Na wainisiwa, e dua na ka sega ni cavuta o Jisu, na baca. Na siwa kece me vakabaca. Me rawa ni qai domona mai na wainisiwa ya na ika, ni sa tiko na baca. A sega ni cavuta o Jisu na baca. Taura ga na wainisiwa, kolotaka i wai. Matai ni ko siwa. Ena temaka na ika me dala ga ena lutu na soli. Dina ni kai colo, ia Kalou tiko vua na power. Na ika ya cicivaki koya ga mai na hook, hook-taki koya ga mai. Ika ga e hook-taki koya ga mai vata kei koya. Qabu tu ga na gusuna, hook-taki koya yani. Lululu vei koya tu, sa tukuna vei koya, na ka e baleti iko sa redi tiko me cici mai, me hook yani. Qai a vita mai o koya, qai mai dolava na gusuna. Tu kina na soli. Sa vakarau cava tiko na ivunau qo, au sa vakila e yaloqu. Na Kalou sa tekivu cakacaka tiko kina yaloqu. I can sense within my spirit that the power, the healing power of Jesus start to move right now. Ena loma ni vanua oqo. Kemuni na tiko mai na veivalevale, kua ni vakacalakataka na bogi edaidai. Lako yani o Pita, lako yani o Jisu, qoli tu o Pita. Dua na ka e rawa? Sega. Dua na ka tu vei kemudou? Sega. Vaqo ko Jisu, dou sudra tale yani wai titobu, dou balata na lawa ni matai ni waqa, dou na rawata eso. Kaya o Pita, Turaga, keitou qoli na bogi ka sigavaka, tou sega ni rawata e dua na ka. Kena vavalagi, we toil all night till day breaks and we caught nothing. The word toil, na vosa qo na toil, o sa oca se o saga ga mo bala lawa me rawa ni rawa eso na ka. Dua beka na oga, tu lai bala lawa, tu lai siwa, a sega ni rawa. Tu lai tovolea tale mada ga i kea, a sa, we toil all night till day breaks. Qai kaya o Pita, according to your words, we will cast down the nets. Ena vuku ga ni nomuni vosa keitou na kolotaka. Na qoli lawa, o na raica rawa na qele ni ika qo balata na lawa. Ia qo sega ni dua na qele ni ika. Na pawa ga ni vosa nei Jisu. Ni kolotaka sobu o Pita na lawa. Volai na iVola Tabu ni 300 na ikalawa. Ke o kila na baravi, 300 na ikalawa, se vovodea sara tu ga. Mamare, mamatia. Na ika na kena ka lelevu ena vakatau na titobu ni wai. Ia na siga ya, na vanua mamare vovodea, e bala yani kina na lawa nei Pita. Na ika lelevu kece e tu i Kalili qai ra cici mai na loma ni lawa. Ni sinai ena waqa nei Pita, sinai ena waqa nei Jemesa. Baleta ga na pawa e tiko vei Jisu. Ni koya na dredre lako curuma na veimatavuvale. na tamata yadudua, ni o sega ni vakaio mo taura na gone oqo. Kaya tiko na Aisea 9:6, sa soli mai, sa soli mai e dua na gone me noda. Sa soli mai vei keda e dua na gone tagane, me na vakatauvi koya na lewa, ena vakatokai me yacana o Veivakurabuitaki, Kalou kaukauwa, Tama ni gauna tawamudu, na Tui ni sautu. Ni o vakaio me nomu na gone qoka, na imatai ni ka ena vakaraitaka o koya vei iko na veivakurabuitaki. O na sarava tu ga na veivakurabuitaki ena veigauna taucoko. Kena bogi sara ga edaidai, mo qai o lesu nikua, o sa lesu vata kei na pawa oqo. Dou lako cake mai na worship team. Ka vaqo ko Pita vei koya na lokiloki mai lagilagi. Silver and gold I do not have. Na siliva kei na koula e sega ni tiko vei au. Ia e dua na ka e tiko qo vei au, au na solia vei iko. Au kaya tiko noqu qai moce tiko mai Korea. Qai vakaraitaka vei au na yaloyalo oqo na Kalou. Qai release-taka ga mai o koya na pawa. Tukuna o koya na leqa tiko nikua i Viti e vuravura, ni ra sa vakayalia na pawa oqo. Na pawa oqo e tiko duadua ga vei Jisu. Tukuna o koya na Joni 15, o yau na vaini dina, iko na tabaqu. Tu vei au, au vei iko, na qai vua vakalevu. If you abide in me and my words abide in you, whatever you ask. Na bogi nikua na bogi ena veisotavi kina na Kalou ena koro qoka, Korovuto. Sega ni dua na lesu tale lala. Ni vakarau laga na sere qoka na Kalou sa vosa tiko e yaloqu ni sega ni dua na lesu tale lala. Dou cuva na masu. Au sa cava eke, Turaga, ni tekivu na Kalou. Ni veisotavi ena bogi edaidai. Masu ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina duadua ga. Amen. Ni vakarau laga ga na sere oqo. Kua ni o madua. Dua na ka o na dau sega ni o sarava kina na kaukauwa ni Kalou, kevaka o madua. Tukuna o Paula niu sa sega ni maduataka na itukutuku kei Jisu, ni sa i koya oqo na kaukauwa ni Kalou. Sega ni dua e sega ni tu vua e dua na leqa. Ko mada ga vunau tu yani qo, tu vei au eso na leqa au gadrevi Jisu kina. Ni vakayarayarataki iko ena siga na lako mai nikua, baleta ni rogoca na qiriqiri, se dua e sureti iko, e dua e vakayarayarataki iko mai. Ko ni vakacalakataka. Ni laga na sere qoka. Au sega ni dau balavu noqu veisureti. Ke balavu ena 2 na miniti. Ke tiko mai vale, cakacakataki iko mai. Laga na sere ena yakavi edaidai. Sega ni dua ena lesu tale lala. Kei na dredre, au vinakata mo kila. Lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Kemuni na vakarorogo mai valagi, veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Cauravou, goneyalewa. Sega ni dua e tamata taucoko. Eda tamata ivalavala ca, Roma 3:23. Valavala ca na tamata kece ga, eda sega ni yacova rawa na ka e vakarogorogotaki kina na Kalou. Lako mai, come to Jesus. Na yaca i Jisu, na noda Kalou, e veivakabulai. Ena loma ni Lako mai, lako mai vei Jisu. Ka tiko e matai ni gaunisala. Lako mai na wekaqu. Qo na bogi ni nomu tukuni au. Au vinakata mo kila. Kua ni madua, lako mai vei Jisu. Sega ni veisau, sega ni veisau, nona kaukauwa. Naka Turaga. Cauravou, goneyalewa, ni gole mai. Naka Turaga. Bula tale mai na yaca i Jisu. Ivesu cava mada o vakila? Ena bogi, na bogi edaidai, na kaukauwa e tiko ena yaca i Jisu. Sa vakarau cava na veisureti? Tailevu mai Naselai. Gauna sa caka kina na soli bula, qai kaya e dua na cauravou vei ira na cauravou na gone yalewa. Qasenivuli na cauravou qo, se bera ni kena gauna, da lako mada ga i Nausori da lai danisi. Ira na cauravou gone yalewa ra sa soli bula. Lako o koya me lako i danisi, Nausori na motoka. Pasitaka yani e dua na koro, Nadali, raica o koya e dua na cauravou ni taubale tiko ena bati ni gaunisala. Qai via yalovi koya me rau lako vata i danisi. Nona iro sara ga i tuba me yalova na cauravou ya, cici kaukauwa tu mai e dua na 10 wheeler truck, kauta na uluna. Keimami se tu ga na vanua ni soli bula vaqo, sa cicivaki mai na itukutuku ni mate. Sa dua na ka na kena mosi vei au. Baleta ya na nona bogi koula na cauravou ya me calata kina na vakacalaka. Koya so na gauna eda dau nanuma ni keitou sega ni tiko qo me keitou saga me datou mai lotu vata. Na matalotu o lewena tiko qori na isoqosoqo lotu vinaka. Ke dua e kaya vei iko ni lotu ca o lewena, o koya sega ni kila na nona iVolatabu. Sega ni rawa ni da na lotu vata kece. Eda duidui na veitiki ni yago i Karisito. Ia meda na duabau ga ena nona vosa. So na gauna dau yalani keda ni sa yavalata na yaloda na Kalou, qai yalani keda na noda raica na duidui ni yaca ni lotu. Duidui na yacana, e dua vata tiko ga na uluna o kedaru, na ulu ga ni soqosoqo lotu o Jisu. O Jisu ga na vunautaka tiko na bogi nikua, na ulu ni nodaru isoqosoqo lotu, koya me na sotavi iko ena dredre o lako curuma tu qori. Mate ni suka, tubu ni dra, cegu oca, mate totolo se mate gone, na sasaga ni bisinisi qai tatao. Ya na ka e lako mai kina o Jisu i korovutu na bogi nikua. Na vuli e sega ni rawa vakavinaka, cava koso ga. Na veikatuba kece o tukituki kina mo cakacaka, e tatasogosogo. Ya na inaki ni veivakalotutaki ena bogi edaidai. Me rawa ni dolava na Kalou o koya na katuba, sega ni dua tale na tamata e sogota. Veika kece o gadreva, na tauvimate, koya na wainimate, na yacana o Jiova Rafa, na Dauniveivakabulai. Sa na laga tale ga vakadua na sere, na Kalou e yavalata tiko na yaloqu, so ni tiko mai vale, ni tauvimate dina tiko. Lako mai vei Jisu, cegu oca, sega ni o lako mai na bogi edaidai, na mate qori ena kauti iko ni bulubulu, o na sega ni o na vakacavara na yabaki oqo. Lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Au sega ni vakarerei iko, ke o kaya niu lasu, kua ni lako mai. Ia o na qai vakadinadinataka ga o ira na bula ni sa na kacivi iko na Kalou. Laga tale ga vakadua na sere vei kemuni na wekaqu. Nanamaki ni na sotavi iko na Kalou ena bogi edaidai. Rogoca. Cecere ga o Jisu. Cecere ga ko Jisu. Lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Nomu icolacola kece, kauta kece ga vua, kauta kece vei Jisu. Kena iotioti. Io, e lailai kece ga, e lailai kece ga na leqa. Cecere ga, cecere ga ko Jisu. Ke sa yavala tiko na yalomu, lako mai. Nomu icolacola. Dua na ka o sega tiko ni kila ni na yaco vei iko, na Kalou sa lesuva oti mai. Na yacana o Jiova Sama sa tiko oti mai kina. Vakadua tale vei keda. Jisu ga na sala dina. Nanamaki tiko vei kemuni na sa lako rawa mai. Sega ni dua ena lesu tale lala na bogi edaidai. Kalou ena vakalougatataka na nomu bula. Dau ni veisereki dina ki vei iko ga kei au. Dau ni veivakacegui. Vinaka vakalevu na gole mai. Ke a madua o Patimeo, ke a sega ni ciqoma na yaloka ni matana vou. Ke a madua na marama turu balavu, ke a sega ni mudu na idavedave ni dra. Tevoro dau via solia vei keda na madua, eda calata kina na ka vinaka e vakarautaka na Kalou. Na veisautaka vakadua na draki ni koro vakaturaga oqo na Kalou. Mai na ca ki na vinaka, mai na druka ki na qaqa, mai na sega ki na vuabale, nona veivakalougatataki. Da na vakarau vakatutusa vua na Kalou. Ke dua na ka o lako cake tiko mai kina, tauvimate beka, se o vaqara cakacaka, vaqara vuku ena vuli. Biuta toka mada vakatikitiki ya, daru na vakatutusa mada vei Jisu. Baleta o iko vata kei au, daru tamata ivalavala ca. Aisea 59, 1, 2. Sega ni lekaleka na liga ni Kalou me dau ina veivakabulai, se bibi na daligana me rogoca na noda masu. Nomudou ivalavala ca ga sa tawasei kemudou mai vei au. Ya gona na ka edaru na vakatutusa kina. Ke o kaya, talatala, au vakatutusa ena veisiga, sega ni dua na veisau. Baleta ni o vakatutusa tiko ga mai na tebe ni gusumu. Na iVola Tabu na Roma 10 tikina e 9 kei na 10, ni o sa vakatusa mai na gusumu, vakadinata mai na vu ni yalomu ni a tu cake tale mai na mate o Jisu, o na vakabulai. Bobo taucoko, vakamurimuri au na qaqa ni masu lekaleka oqo, daru na vakatutusa vata kina ena bogi nikua. Vakamurimuri au na qaqa ni masu oqo, Turaga Jisu. Au rogoca na nomuni vosa. Au sa gadreva dina na kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Au sa kerea saka na nomuni veivosoti. Ni vosota kece na noqu malumalumu. Ni bokoca na noqu ivalavala ca. Ena bogi nikua Turaga, au sa biuta kina e dua na vakatulewa meu sa na tauri kemuni Jisu, mo ni sa noqu Kalou. Vinaka vakalevu Turaga, nomuni sa rogoca noqu masu. Au sa marau ni sa bokoci kece noqu cala. Sa volai na yacaqu ena ivola ni bula. Au sa rawa ni kaci Apa Tamaqu. Sa noqu na bula tawamudu. Au sa tamata sereki ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu Karisito, na noqu Tui, noqu Turaga, ka iVakabula dina duadua ga. Emeni. Turaga, era sega ni lako mai vei au. Era rogoca na domomuni. Na domo malumu, domo vinaka, na domo ni loloma. Ni kacivi ira mo ni mai vakalougatataki ira. Era na tauvimate, era na vakabulai taucoko ena bogi edaidai. Ira na vesuki, era na sereki. Na matavuvale yavavala ena vakataucokotaki. Na gone vuli era na pasitaka kece na nodra veivitarogi. Era na lai vakoroi ka cakacaka vinaka. Ni rokovi kina na Kalou. Na ivurevure ni bula ena vakalevutaki. Ena tadola na katuba mai lomalagi. Ni veivakatorocaketaki ena loma ni yavusa oqo. Mo ni rokovi kina na Kalou. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Laveta na ligamu ka tauvimate, tauvimate. Kua ni madua. Laveta na ligamu. Au a talanoataka tiko niu paralyze, au sega ni madua. Baleta na mate ena attack ga mai. Lako sara mai liu, na mateni yatu i liu. Kemuni na oti na masulaki ni tauvimate, da na qai masulaki vata kece. Sega ni dua ena lesu tale lalai edaidai. Na gauna sa masu oti kina na masu ni vakatutusa ya, e va na ka mo cakava. Na matalotu o lewena, lai lotu ga kina. Va na ka mo cakava. Matai, wilika vakalevu nomu iVola Tabu. Baleta ena vakaukauwataka nomu vakabauta. Iko na sega ni vakamalumalumutaki Setani ena nomu lotu se itutu vakalotu, nomu vakabauta. Kaya o Joni, oqo ga na kaukauwa dou na rawa i vuravura kina, nomudou vakabauta. This is the victory that you can overcome the world, it is your faith. And faith comes by hearing by the word. Kena ikarua, masu vakalevu. Ni o masu, e rere o Setani. Ko rerevaki kina tamudou masu. Kena ikatolu, kua ni cakava tale e dua na ka ca, na Kalou sa bokoca na nodaru ivalavala ca. Warau sara tiko me na dolava na katuba na Kalou. Kena ikava, lako sara i lotu. Na matalotu cava ga o lewena, lako vei talatala, se o father, ke o ka Anglican, se o lotu Katolika. Lai tukuna kina se o vakatawa, au sa veisau, meu vakayagataki na loma ni lotu. Kalou ena sega ni sauma na dadabe voli lotu, e sauma ga o koya na cakacaka. Lai lewe ni sere, mataveitokani se youth, se o lako mo lai lewe ni soqosoqo ni marama turaga, se o dau qiri lali, dua ga na ka mo cakava me rawa ni vakalougatataki iko kina na Kalou. Lako kece mai na tauvimate, duri sara mai liu. Dou lako mai na dau ni veiqaravi, dou duri mai dakudra. Kua ni madua. Io, dua ga mai na yatu. Io, ni tu cake toka ga i kere. Qori. Dou lako mai na italatala, dou mai duri dakudra. Laveta tiko na ligamu ka tauvimate. Veitauriliga kece sara mai. Veitauriliga kece sara mai. Veitauriliga mai. Tauriliga mai. Ni gauna au sa na masu kina, iko na ka ga o cakava, Vakavinavinakataka tiko na Kalou. Koya ko kacivi iko mai na yakavi nikua me na vakabulai. Sega ni dua ena lesu tauvimate, o na bula vinaka, o na bula balavu. Cuva na masu. Turaga, era lako mai vei kemuni ena bogi edaidai. Na nodra gadreva na bula. Kemuni na yacamuni o Jiova Rafa, na Dauniveivakabulai. Tara na uludra kei na boto ni yavadra, ni vakavinakataka na mona, na sui, lewe na dra, nave na ua, ivi na uto, na yate na davuibuco, na yatevuso, na veidrodraki ni dra, na veiviciko eso, na isema ni sui, na sucu, na kato ni gone, na sui tuturaga, na qurulasawa, na dibi, noqu Kalou, na ilokiloki, na qaqalo ni yava, na qaqalo ni liga, na kuli. Au tagutuva kece na curse, muri ira tu mai, vakarusa na cakacaka ni butobuto, e yalo ni veivakatauvimataki, spirit of sickness, biuti ira edaidai ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Na cegu oca, na mate ni suka, tubu ni dra, mate ni batabata, mate ni kuli, Turaga, na mosi ni ulu, na mosi ni kete, na veimataqali mate, vauci ira tiko Turaga, na turu dra balavu me biuti ira ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Sa vunauca na yalo ni lokiloki, tarai ira tiko na lewe vica qoka, me biuti ira ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Turaga, kemuni ni a muduka na idavedave ni dra vua na turu dra balavu, ni na muduka laivi kece na mate e vauci ira. Kemuni a solia e dua na yaloka ni mata vou vei Patimio, ni na solia vei ira e dua na bula vou. Ni a kacivi Lasarusa ni sa bogi va ena ibulubulu, na kaukauwa era na bula kece kina. Turaga, au vakila sa tarai ira na ligamuni mana. Era sa bula, era sa sereki ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na veivakabulai, vinaka vakalevu na veisereki. Masu ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Amen. Tu cake, tu cake kemudou kece na dabe tiko. Tu cake. Ori. Naka, tu cake nau, tu cake nau. Sa bula qori. Ia. Duru vakadonu, duru vakadonu, duru vakadonu. Naka. Solia nomu itoko vei ko tiko sena qori. Toro ga, tolu ga ni kalawa, tolu ga ni kalawa. Kalawa ga vakatolu sa oti vakadua vei Setani. Kua ni rere, kua ni rere, raici au tiko mai. Qori, kena katolu, tolu, a oti sara ga qo. Oi. Tobale mai. Qori. O ni na bula balavu. Bula vinaka. Kalou ena vakalougatataki kemuni. Lai testaki valenibula na mate cava e vauci iko tiko ni mataka, sa na raica ni sa na oti. Laveta kece na ligada e matau, ligada matau. Ke dua na ka o gadreva, na lave ni liga e rua na kena ibalebale. Matai, surrendertaki iko vei Jisu. Kena ikarua, receive victory. Ni laveta na ligana o Mosese, ra qaqa na Isireli. Laveta na ligamu qori me na cakava na Kalou na ka sara ga o gadreva. Cavuta vua na Kalou e tolu na ka me cakava vei iko ni bera ni cava na yabaki qo. Motoka, na vale, na cakacaka vinaka, na bisinisi, na ka sara ga o sega ni o rawata, cavuta. Kaya vaqo o Jisu vei Patimio, tukuna mai vei au na cava meu cakava vei iko. Sega ni kaya vaqo o Jisu, tukuna mai na cava me daru veivuketaka. Sega. Na ka meu cakava. Iko tukuna vua na Kalou na cava me cakava. Jope 42:2, o rawata o koya na ka kece ga, sega ni dua e tarova na ka e nanuma. Cavuta sara vua e tolu na ka ni bera niu masu. Me ivakadinadina ni nona sa tokoni iko na Kalou ena bogi edaidai. Cavuta rawa ni bera niu masu, tolu na ka lelevu, ka o sega ni o rawata. Turaga vinaka vakalevu, au boletaki kemuni ena bogi edaidai. Kemuni ni a kaya vei Patimio, tukuna mai na cava meu cakava vei iko, era sa cavuta na ka era gadreva. Mo ni na sotavi ira kina na Kalou na bogi edaidai. Au sa boletaki kemuni tale tu ga, ni o kemuni ga na Kalou dina, e tu vei kemuni na kaukauwa. Mo ni walia na leqa, vunauca na mate, mo ni dolava na katuba, baleta o kemuni na katuba ni dolava, sega ni dua na tamata ena sogota. Ni dolava vei ira na veikatuba ni ka era sa cavuta edaidai. Turaga, me ra tukuni yalotaka ni se dina tiko ga na nomuni vosa, se bera bibi vakadua na daligamuni mo ni rogoca neimami masu. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Vinaka vakalevu na veivakalougatataki. Vinaka vakalevu na vuku vei ira na gonevuli. Vinaka vakalevu na bisinisi. Vinaka vakalevu Turaga na toso vinaka ni cakacaka. O ira na sega ni ra cakacaka, na kena dolavi na katuba, na promotion na vanua ni cakacaka. Na veika kece era lako mai kina edaidai, so era gadreva mo ni vakayagataki ira Turaga. Lumuti ira ena dua na ilumu vou mai vei kemuni. Ka vakayagataka na nodra bula me ra idewadewa ni kena vakatetei nomuni matanitu na Kalou. Turaga, au sa raica na nomuni serau ena bogi edaidai. Sega ni dua e calati koya na nomuni kaukauwa. O ni na sotavi ira kece Turaga. Keimami yalataka na bogi edaidai Na ka o ni cakava vei keimami, keimami na tukuna yalotaki kina na mana ni yacamuni kei na nomuni kaukauwa na Kalou. Ira na vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, na ka era cavuta Turaga, o ni na vakayacora. Sega tu beka na pepa ni lewe ni vanua mai Amerika, Niusiladi, Ositerelia, na veivanua tale eso, sa tadola na kena katuba ena bogi edaidai. Veimate e vauci ira, era sa vakabulai. Na cava era gadreva, na vale, na motoka, ni sotavi ira na Kalou. Me ivakadinadina ni nomuni o vuravura kei na veika kece e sinai kina. Valuta na nodra ivalu, sa nodra nikua na nomuni qaqa. Ni colata na nodra icolacola, nodra nomuni vakacegu. Ni rokovi na Kalou. Masu ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Ratou na qai vola yaca tiko yani na italatala. E tiko na lesoni mo na tauri kina. Lesoni ya me na vukea na nomu bula vakayalo. Kila na mata ni vanua ni Iciopea, ko sa lai soro tiko i Jerusalemi. Qai vosa na Kalou vei Filipi mai Samaria, lako ki na mata ni ceva, na gaunisala takoso, vaka mai Kesa, ko na Gaza Strip, ko lako tiko na ivalu oqo, ya sara ga Jerusalemi. Qai lako na Filipi, qai tarogi koya, kila na ka o wilika tiko? Tukuna o koya, meu kila vakacava ni sega ni dua e vakadewataka vei au? So na bula ni veiwekani vata kei na Kalou, da sega tiko ni kila ni o vulica na vosa ni Kalou, na qai matata vei iko, na qai kamikamica na nomu bula ni veiwekani vata kei na Kalou. Na veimatalotu kece ra matalotu vivinaka. Levu ga na gauna eda lako curuma na dredre ni da sega tiko ni kila na cava na bula ni veiwekani. Our personal relationship with Jesus. Na Kalou e sega ni Kalou ni lotu, koya na Kalou ni veiwekani. He's not a God of religion. He's a God of relationship. Koya dau bibi vua na veiwekani. Oya na vulica gona na vosa ni Kalou, me rawa ni o kila na bula ni nomu veiwekani vata kei na Turaga. Ratou na qai tukuna tiko na italatala vanua cava e caka kina na vuli, kei na gauna cava. E dau dua tiko ga na aua na vuli ya. Ke so tale na ka o gadreva me masulaki ena bogi nikua, ratou na volavola tiko mai na dau ni veiqaravi, biuta i kea na ka o gadreva, ena lai masulaki kece ena bogi edaidai. Da cuva sobu ena masu. Turaga, keimami sa vakavinavinakataka rawa na ka lelevu ni na cakava. Baleta na nomuni vosa vei Paula me vola vei ira na kai Iperiu, na vakabauta na kena vakanuinuitaki e dua na ka e se bera ni laurai. Keimami se bera ni raica rawa na matai keimami vakatamata, ia na matai keimami vakayalo keimami sa raica ni oni sa io na Kalou ena bogi edaidai na veika keimami kerea. Ni a cavuta vei Paula me vola vei ira na kai Korinica, ni sa io na vosa ni yalayala kece ga ni Kalou ena vukumuni. Vakalougatataki ira me ra idewadewa ni veivakalougatataki. Laveti ira me ra idewadewa ni nomuni veilaveti ira, veilaveti. Vakabulai ira me ra idewadewa ni nomuni veivakabulai. Vakalougatataka na vanua vakaturaga qoka kei na kena veiliutaki vakayavusa, vakamataqali, vakaitokatoka. Kalougata na veimatavuvale, ni vakalougatataka na veimatalotu kece vaKarisito. Kalougata na nodra bula na turaga na italatala ni tabacakacaka, turaga na ilesilesi ni Bose o Viti. E ira kece na dau ni veiqaravi, vakaveilomani keimami, me keimami dua na mataivalu me vakarusai ga kina na matanitu ni butobuto. Maroroya na ilakolako lesu, ira na taubale, ira na tiko ga i ke, ira na vodo lori, na dui yaco bula neimami dui tikotiko. Ni lai moce vata kei keimami na bogi edaidai, keimami sa tekivu tadra tu Turaga na bula ni neimami veiwekani vinaka vata kei kemuni. Vinaka vakalevu sara nomuni rogoca na neimami masu. O ira na vakaio me ra veitokoni, kei na tara na valelaca, vakarautaki na stage, soli na livaliva, na veiqaravi ena veibogi. Vakalougatataki ira Turaga me ra kila ni sega ni dua na ka e lusi ena nomuni loma ni bai na Kalou. Ni vakalougatataki Viti Turaga. Sa bolei tiko o Viti na daidai, na drugs kei na veimataqali ka tale eso. Keimami kila ni oni se qaqa tiko ga na Kalou. Ni a kaya vei Joni na iVakatakila, kua ni tagi Joni, se gumatua tiko ga na laioni ena yavusa o Juta. Vinaka vakalevu nomuni rogoca neimami masu. Kalougata iratou na timi ni veivakalotutaki, turaga ni talatala qase Soni Sali kei ira kece na italatala, ratou bula na worship team, ira na cauravou, na goneyalewa, na mai meke tiko, production team, ira na youth, ira na Sunday school kei na matavuvale, me ra lako Turaga baleta ra sega ni maduataki kemuni, oni na sega tale ga ni maduataki ira ena mata i Tamamuni. Veika kece ra kerea, ni sotavi ira kina. Vinaka vakalevu sara nomuni rogoca neimami masu. Qaqa ni masu oqo Turaga, keimami sa vakalesuya kina na cecere kei na dokai me nomuni na Kalou. Masu ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina duadua ga. Sa kerea saka nomuni loloma, na loloma i Jisu, na vakacegu ni Yalo Tabu, neimami nikua ni mataka kei na veigauna kece ga, kakua sara ga ni mudu. Emeni. Se tu cake tiko mada me tou na vola yaca yani na dau ni veiqaravi. Tou na qai mai kacivaka tale tiko ga na vanua caka kina na Bible study. Lululu vei koya tu e yasamu, tukuna vei koya, nanamaki, na Kalou sa vakalougatataki kedaru.